Daniel Lux LP hei mat enger weiderer Folg Random Gaming. An lo wéi ech gestart hunn, leckt et nawell krass, awer ech hoffe mol dass et gutt geet, awer egal. Dat heiten ass Ghost Recon Online, ee Free-to-Play Spill. Genau, an dat Spill ass richteg nice, well gutt Grafik, geil Spillsettings a sou, obwuel nëmmen 3 Mappen mengen ech an dem Spill sinn, awer dofir. Et mécht ultra vill Fun, kann mat Kollegen spillen, man kann e Clan erschafen, wäert ech alles weisen wann et ophält mat laggen, dofir wäert ech eng Kéier kuerz kleng Cut maachen, da kucke mer mol wat hei lass ass, wat e bëssi nerveg. Sou, ech hoffe mol dass dat elo net hei ofkacke wëll, well dat Spill zackt. Jop, du nervs, du wëlls wierklech net opgeholl ginn, ne? Bass also opholfeindlech. Awer egal, ech hoffe mol dass dat sech elo e bëssi afänkt, well dat wier richteg schéin. Also jo, wat kann ech zu deem Spill soen? Dat Spill ass cool, et gëtt 3 verschidde Klassen, et gëtt Support, Assault mengen ech an dann nach Scout, also Scharfschütze, deen ech gäre spillen, well se cool ass, well se sech unsichtbar maache kann an dat ass voll cool, a well se och voll iwwerpowered ass, wann een unsichtbar ass, esou wéi déi aner Klassen. Jiddwereen huet seng iwwerpowerte Statussen an. Oh my God, ech schon direkt hei Clan-Einladung. Nope, merci. Ech maan eegene Clan, well ech e Beef sinn an ech wëll dach mat Äerch an de Clan goen. Ech maan ee Clan extra fir Äerch op, wann ech Level 10 sinn. Also mech op Ghost Recon Online adden an dann kann ech mat Äerch zocken an. Oh my God, leckt et sou grass, awer ech mengen ech wärt Grafik Settings bessi rof maan, well soss wärt bessi sauer ginn. Moment, sou, lo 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 geet et nawell, dat ass interessant, lo op eemol geet et. E bessi waarden an da geet schon alles, ah dat ass schéin. Awer egal, Shop, yay yay yay, bessi weisen, well ech wëll jo bessi reviewen souzesoen, dat Spill bessi erklären, also wat hu mer hei, sou hei, Shop eben. Kann Waffe kafen, kann een Geräter kafen, woumat een hei ja eben e puer kleng Skills huet a sou. Panzerung, verbessert Panzerung an bëssi Masken déi schéin ausgesinn, déi dann wierklech deier kaschten a sou. Jo hei kann een bezuelen, awer dat ass net onfair hei am Spill gemaach wéi an anere Spiller wou een dann iwwerpowered Waffe kritt wann een wierklech Suen dofir hiblecht a sou, wat richteg nice ass. Richteg fair agedeelt. Ah, dat hat ech jo scho gewisen, okay. Gutscheine, ah, da ka, ech mengen, ech mengen, déi kritt ee sou einfach sou, ech weess net. Sou, an da meng ech, hei gëtt nach d'Quest, d'Iwwersicht vu, ech hu schonn eng gutt hallef Stonn gespillt, awer dat war cool, et war cool, dat Spill. Awer ech se mega schäiss an deem Spill, ass mer opgefall. Well ech nawell vill rushen, an deem Spill geet drëms lues ze spillen a sou, an et geet net nëmmen drëms, hei ech sinn en décke Beef, ech kann duerch d'Mëtt lafen. Nee, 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 grad den Géigendeel, an hei kann ech Clans maachen. Jo, ech muss Level 10 sinn, dofir. Wann iergendee matspille wëll, kanns de sech roueg matmaachen, dann dann hei eins eis sozial Freunde a sou, ech weess net, an oh hat sie Freundesliste Luxa blablablablabla bla, bestëmmt ass et Lëtzebuerger, ech weess net. Gëtt scho hei Momenter, ech weess net, ech weess net. League of Rage, what the fuck man, sinn ech sou ee Bëff dass jiddweree mech wëll, nee nëmmen een, sou egal, da kann ee mir Kollegen, mä hei misst dach éierenswous dass ech hei, ah jo hei ass et, genau sou, et hat en 3 verschidde Karten, déi kann alleguer skill, also d'Spill mat deenen kann de Level uppen an all Charakter wat schéin ass, dat hat zwee verschidde Waffen, hien huet eng Sniper an seng SMG, hien huet eng schéin Combat Rifle an eng Pumpgun, hee weess ech net, ech mengen hien huet En Heavy Maschinnegewier mat enger Pumpgun als Sekundär, also als zweet Waff, wann een se wëll huelen, ass mer net sécher, mä ech gi schonn soen. Also schéi Klassen, ech huelen Sniper well se cool ass an ech hoffe mol dass net anerer ze vill mat Sniper spillen an fir elo d'Waffen ze kréien geet nawell schnell, ass niddrig, niddrig, ah wierklech eng Sau hei déi spillt, fannen ech e bëssi schued, well d'Spill richteg nice ass wéi gesot. Ech huelen meng Lieblingsmap, déi doten ass chill, well déi voll snippy snippy ass a voll chilly chilly. Yay, chilly. Ech hoffe mol, dass ech eng Lobby fannen, sou kann ech weisen, dass dat Spill einfach nëmme Beast ass. An dass der och mat matspille kënnt, wat wierklech schéi wier, well da sinn nach méi Leit an dem Spill, well dat Spill einfach cool ass. An dat Spill mengen ech ass schonn ee Joer raus a wéi gesot, ass gratis. Ech kann net oft genuch widderhuelen, awer ech weisen iech wat sou cool un deem Spill ass. Vläicht e bëssi wann e lo Ego-Shootere spillt, ah gewinnt e sech schnell dru fannen ech awer. An jo, et geet vill ëm Cover a sou, muss en d'Zil eben anhuelen an ech erkläre méi wa mer am Spill sinn, wann ech eng Lobby fannen, wat wierklech schéi wier. Mä et misst scho goen, well et gëtt scho mëttel hei, dann dann verreechen ech misst awer nach eng Lobby fannen an ech mengen ech hunn eng fonnt, ech sinn net sécher. Ech mengen ech hu Push to, ech hoffe mol dat ech Push to Talk hunn, dat wier richteg nerveg. Sprachfunktion, Push to talk, yes. Ah, Moment, ech, ech, ech ginn hei gestéiert. Moment. I'm back. An Kollegen hunn hei, jo, Klasse geholl, déi bëssi onpraktesch wier, well ech hätt, ah, ech weess net, ah, ech bleiwen op, op, op Aufklärer an ech hoffe mol, dass dat gutt geet fir mäin Team an dass mer net zacken an dass mer nawell puer, Jo, där Supports kënne kréien, well an der Partie kann een net méi wiesselen, dat ass ze spéit. Muss ee wierklech scho virun der Partie iwwerleeën, wat een hëlt a wat net. An ech sinn nawell gutt mam Scout, well Zau ass net schnell, mä Zau Zau ass sneaky bitch, kann ech nëmme soen, sneaky bitch. An de Géigner hat schonn, ok, deem, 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 mir brauchen e Support, well déi si richteg schéin, well Zau Schëld hunn. All Klass huet seng eege Fäegkeeten, sou Spezialsaachen wéi eben unsichtbar ginn oder d'Géigner d'Positioune verroden oder hei den Assaut, deen hat e Schëld woumat en d'Géigner ewechkicke kann oder och en Hitzewärmgerät fir dass de Géigner dann hannert der Deckung eben d'Deckung verléiert an dann gëtt et eben en anere Team gëtt et dann nach also elo Support kritt een dann nach wat hat deen ech mengen an de Schëld sou Schutzschëld an den dat drëtt dat zweet weess ech net well dat hunn ech mengen ech nach net gesinn ech sinn net sécher ech mengen ech soe léiwer näischt well ech kucken dat herno mol enker no wa mer fäerdeg sinn wann déi Partie fäerdeg ass. A wann se starte giff, wat wierklech schéi wier. Start du Dreck, start! Ech giff scho gären zocken, well dat Spill mécht Fun. Wann ech mol Zäit hunn ze zocken, dann zocken ech gären, mä lo an der Lescht hat ech net vill Zäit, hat vill ze léieren an der Schull, hat Prüfung an jo, knapps Vakanz eriwwer, scho Prüfung, kriminell, ech weess, awer egal. Kann ech och elo zocken, ech hu souwisou näischt ze maachen elo fir eng gutt Zäitchen. Hoffen ech, wann näischt Neies bäikënnt oder sou. An yay, geet lass! Wee! Ech hoffe mol, dass d'Lobby net gecrashed ass. Sou, zocken mer mol, zocken mer mol, sou, zocken mer mol. Hey, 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 Bitch, ech wëll zocken. Yeah! Firwat geet haut näischt bei mer? Was denn dann? Okay, cool. Hm, wann et lo bëssi lagge kann, da mengen ech ass well ech ophuelen. Ja, dat okay, jetzt muss souwisou nach d'Partie rendere mengen ech hei. An dat verdréit sech net gutt mat mengem. Mat mengem Fraps. Sou, mat E kann een Saachen eropklammen, mat S, mat Space kann een an Deckung goen. Sou, Space. An ëmmer schéin an Deckung bleiwen, well soss gëtt dat Spill schwéier. Sou, ech gi mol hei Halbautomatik maachen. Ech hu mer déi Waff nei kaf an ech hunn se net probéiert. Oh yeah, ech hunn Assist kritt. Oh cool, ech hu Granaten, dat ass schéin, well. Ech hat mer fir kuerzem nach e puer Granaten kaf. Oh fuck, scheiss Sniper, Mann. Ech hoffe mol, dass ech nach ëmännere kann, well ech giff gären elo d'Snipe huelen, well déi dote Sacker nervt. Sou, elo weisen ech iech mol eng kleng Schnippi, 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 Schnippi. Sou. Dat ass meng aner Waff, déi ech hat. An d'Sniper an déi MP5 kritt een einfach sou. Mä ech hunn eng mat Schalldämpfer geholl, well dat ass ganz gutt mat mengem Cloak. Ah, slide iwwer de Buedem, Spacko. So, leeë mer eis mol. Get out of your cover. Okay, jetzt ass do lénks. Déi, déi wäiss, déi blo Strécher si richteg praktesch, well da kann ee gesinn, wou e Kolleg ass oder sou. An, oh, fuck, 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 fuck! Oh, shit! Oh, damn, domm Kollege, Mann. Ah, wou war se do lenks bei der Mauer? Ah, nee, mir verléiere schon. Ah, kriminell. So, ech meng, ech ginn Assault. Da gi mer mol e bëssi hei eran an de Krich, well soss, wann ech déi ganz Zäit an Deckung leien an do mat der Snipe-Bomm stierwen, dat wier, dat ass och domm. So, oh mäi Gott, fänkt scho gutt un. Ah, kriminell. An soss sinn ech besser wéi dat heiten hei, ma ech hunn déi Map net sou gär, well déi nawell Sucker ass. Wann d'Mëtt huet, dann ass e schon am Aarsch, fannen ech. Fannen ech e bëssi onfair, heiansdo an sou, jo, dat ass domm. A wann en och Kollegen huet, déi net grad supportméisseg sinn, dann ass et e bëssi schwéier. An dofir léiwer mam Clan zocken, da kann een sech andeelen, wéi een spille soll. Obwuel kann, dat geet och einfach sou, wann een e bëssi Erfahrung mam Spill huet. What the fuck, man? Sinn esou schwaach, man. Dat ass dach net schéin. Ech hunn deem dach alles an de Kapp geschoss. Kriminell. Ech hätt mech unsichtbar solle maachen. Oh, jo, ech hunn em dräimol getraff. Kriminell. An putain, Mann, déi Géigner si vill méi wäit komm wéi soss iergendeen aneren, wou ech hei an der Lobby gespillt hunn. Herp the derp, dat ass net schéin. Ëmmer schéin an Deckung bleiwen. Wow. Ëmmer schéin sliden a sou. Oh fuck, wou ass se? Ah, do ass se. So, machen wir halt. Oh, der Sniper, séier lafen. Laf, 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 laf. Leetsch du hinner. So, ech wärt lo eppes méi Salo maachen. So, ech wärt hei. So, ech krut en. Oh, Moment, Moment, lo wärt ech hei méi Béises maachen. Like a boss. Oh yeah! Dofir fann ech Cloak sou geil, Mann. Kann einfach laanscht lafen an alles fäerdeg maachen. Oh mein Gott, dat war eng schéin Szene. Ah, dat, ech, ech, kuck, sou, sou muss ee spillen, Mann. Muss een alles taktesch, muss een hei taktesch virgoen, well soss ass en am Aarsch. An muss een hoffen, dass d'Kollegen en och ënnerstëtzen, well soss alleng kann en dat Spill net spillen. Okay. Ah, fuck, wo war's? Was hannert mer? Scheiß. Ich hätte dich wéi elo hei äh, kann. Oh, wéi zou na do kam da kriminell. Ech muss do cloaken an dann einfach laanscht ze lafen an ze fertig machen. Cloak, wéi gesot, ass geile Schäiss. An ech hoffe mol, dass ech déi nei Rüstung kaf hunn, well eng nei Rüstung ass ëmmer schéin. An putain, sinn meng Kollege schäiss, Mann. Awer déi Zeen mam unsichtbar an dann einfach alles vun hanne fäerdeg maachen, war witzeg. Wéi gesot, sou eng cool Zeene kann een an dem Spill bréngen, wann een gutt Kollegen huet, déi e bëssi strategesch virgoen an net einfach hei hannen sëtzen an guer näischt maachen. An ech mengen, ech hätt awer soll déi séier halen. Hoho, Junge, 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 ech sinn e bëssi besser wéi dir dann mat dem Cloaken, Mann. Ech erkennen op mannst wéini déi Géigner do sinn. Wow, déi sinn awer schlau, déi Géigner, Mann. Hulalalalala. Wéi gesot, an dem Spill ass net grad gutt, wann een déi ganz Zäit Dauerfeuer mécht. Éischter strategesch virgoen an dann oppassen, wéini Muni verschwent a wéini net. An ech gi mech elo hei verstoppen, esou. Ja, ech muss meng Waff verstoppen, well ech wëll net, dass iergend e mech gesäit. Ah ja, ech kann Cloak benotzen. Meng Kollege sollen einfach virun drängen. Ah, ech campen a bëssi hei, well... Oh yeah! Haha, ech sinn décke Beast an dem Spill lo, Mann. Dat ass sou geil. Wann et bëssi kann, dann ass dat richtig schéin. So. Ech hoffe mal, dass mein Unsichtbarkeitsding ein bisschen aushält. Oh fuck. Okay, oh, get over. Ah, es ist eng Pumpgun. Ah, sehr fort. Ah, scheiße. Ah, ah, Mann, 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 Mann. Ech hat grad Pech gehat, dass ech op der falscher Säit laanscht gelaf sinn, awer scheiß Kollege, huscht mol, net do campen. Oh, dofir wann ech gelift, download dat Spill, hëllef mer hei, well alleng ass dat schwéier an dem Spill. Obwohl, et kann een gutt mat anere Leit spillen, wann se bëssi verstinn, wéi dat Spill geet, dann mécht dat hei och mega vill Fun. Sou, ech, ech hunn hei Spaass grad, well ech hei décken ofginn, well ech hei déck béis Zeene grad hat. Bis elo déi bescht Partie, déi ech bis, okay, et waren nach aner Partien, do war d'Team bëssi besser an, mä ech konnt elo mol hei gutt strategesch virgoen, wat mer gutt gefält an komm bouge einfach, du hues souwisou kee Géigner do. Na, eis Kollege war fix sou schlau. Oh, fuck, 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 fuck. Ah! Kollegen! Putain, Mann! Ah, da passt wirklich guer net op. Sollen zwee längs an zwee riets, dat wier méi schlau an. Damn you, damn you. Ech ha einfach d'Kollegen schon kennen mat mir. Obwohl, ech hätt sollen oppassen, dass ech net hei Eenzelschoss benotze, well dat war domm. Ech hätt sollen Automatik halen oder Dräischoss. Dann hätt ech zwar futti gesprayt, awer soss, ah, egal, egal, egal. Op mannst drénge meng Kollege vir, wat richteg schéin ass. Ah, soulaang keen Géigner sneaky bitch ass an hei einfach laanscht leeft, dat wier schéin. Oh, fuck, huet se mech ge... Oh, si se alleguer lénks an meng Kollegen alleguer riets. Et wier, wier sou cool, wann de Kolleg einfach nëmmen hannert se. Behind you! Ah komm, loosse mer se anhuelen. Si maachen dat ganz gutt, si maachen dat ganz gutt. Si maache mech stolz. Wat se elo vun hanne geholl ginn, net meng Schold, ech se grad dout. De Jigmo mécht et schonn. Yeah, si maachen dat! Holy shit, man. Ech fillen mech scho bëssi schäiss. Ah nee. Film, äh, oh, schon 9 Kills, holy shit, man. An sie huelen hei an, ja, kriminell. Wo ass d'Sau? Wow, wow, leck lo net, dat ass e bëssi geféierlech. Mat der fäerdeg, ja Mann. Gutt sou, weider sou. Okay, cool. Ah. Emmer schéin lues virdrëngen, well soss ass ee schnell tot. Emmer schéin an Deckung bleiwen. An hei léiwer driwwer lafen, net dass ee Sniper iech erwëscht an da sidd der domm drun. So, dat ass mer opgefall, dass d'Sniper... Ah, fuck, ech hätt sollen uewe bleiwen. Scheiss. Sinn ech, ah jo, d'Sniper kënnen dech net kréien, mä wann se erofjumps, da bass de dout, well dann gesi se dech ganz gutt an... Oh, fuck, sinn der zwee do, dat ass net schéin. Dat ass net schéin. Dat ass wierklech net schéin. Putain, scheiss Sniperen. Ech hunn léiwer meng MP5 SDN2, well se och vill Damage mécht a well se cool ass. Lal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 a. Damn you, game! Ah, ech mengen, ech maachen e Let's Play dovunner, well dat wier wierklech cool, well dann, jo, aus Random Gaming gëtt Let's Play, well dat Spill nawell richtig Fun mécht. Dann maachen ech Road to Level 10. Iergend sou en Dreck. Sou, éischt Ronn gepackt. Et gëtt ëmmer zwee Ronne gespillt. Domination, wien déi meeschten Punkten huet herno, deen huet gewonn. Yeah, längst Eliminatierungsdingens. Kuck, Spezialist, bester Spieler, Gruppe 2, Bitch. Das ist dann e Beescht. Auch wenn mein, mein Team näischt angeholl huet. Se maachen awer Beescht! Ech mol. Nee. Dat war béis Szene. Egal. Allez, laf, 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 laf. Okay, los, los, los. Dann äh, move mer mol hei out. Ech mengen, ech wäert nach eng Partie ophuelen, well, dat, well ech richtig Bock hunn hei ze zocken. Ah, schlimm, schlimm, schlimm. Allez, Kollege, macht mal virun. Dir seid mir ze lues. Oh, das Gegner. Fuck. Egal, ich schlafe. Oh, fuck! Oh, wo sind die scheiß Kollegen, Mann? Fuck, fuck! Ah! Ech war scho gefäerdeg. Kollege, wo sidd der? Ech kann dat net alleng man. Oh, se liewen ze alleguer. Ah. Dat fand ich so schéin. Wann Kollegen einfach nicht machen, well se auch net do sinn. Äh, das ist dumm. Egal. Dat war fail pur. Ech hätt sollen... Ah, fuck, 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 fuck. Bam, scheiß Camper. Ech muss méi op Granaten oppassen. Hm. Ah, ja, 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 kriminell. What the fuck war dat? Allez, move, move, move. Ich bin sehr sicher, Moment. Guck, Strategie, Bitch. Strategie. Muss ein bisschen schlau sinn an hei d'Map ein bisschen kennen. Ech wollt das näischt. Scheiß Sniper, Mann. Fo! Ah, ech hätt net sollen hei drop spammen wéi Mëllen an besser oppassen. Wat mécht se hei iwwerhaapt do? Se soll och erlafen, dass se futti maache kann. Damn you! Ah, verléiere mer hei vill Posi, Mann. Dat ass schlëmm. Ah, zwei Kills halt oder geht schon nach. Also ech hun am mein Cloak, da kann ich einfach laanscht lafen an bëssi alles vun hanne killen. Solange se den net anhuelen, ass okay. Wow, wat mécht se do? Putain, Mann. Jong, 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 jong. Jungs. Ok, ech hunn ee Problem mat Free-to-Play, et gëtt heiansdo richteg Päifen an deem Spill. Ass déi éischt Kéier mol, dass ech esou schlecht Kollegen hunn. Ok, ech hunn nach Anfänger. Oh, geht's mal. Wo kann der? Sou mécht een dat, Motherfucker. Das soll mal in Deckung bleiben, so. Ah, alles clear hei, bis lo. Nëmmen net, dass se mech gesinn, dat wier e bëssi domm. Ech weess net, wou sinn se? Oh fuck. Ah fuck, Lynch hei. Motherfucker, bitch! Ah, fou! Ech hätt mech einfach sollen unsichtbar maachen, wéi se mech net gesinn huet. Damn, jo, dee war schlau, den huet seng Sekundär direkt geholl. Ah, méi schlau wéi anerer. Ech hätt sollen meng Granate benotzen. Egal. Ech probéieren op mannst bëssi virzedréngen, net sou wéi déi doten do, einfach do campen. Ah, mäi Gott. Ech bra et wier schla wier wierklech cool, wann een zweete mat mer noleefe giff, sou Scout oder sou, dass ech mat deem dann invincible hannerze komme kënn. Dat wier richteg schéin. Ech mengen, ech halen Automatik, well 3 Schoss e bëssi domm. Op Distanz ass dat gutt, mä Nokampf ass dat schäiss. Eenzelschoss ass och net sou schlecht. What the fuck? Wat man meng Kollegen do? Ech verstinn dat net. Wou sinn se? Ah, wou war se? Warte, kann ich hei op der Kärt kucken, wann ich bëssi hei. Ah, nee. Kann ich da net bewegen. Damn. Egal. Ech benotze Cloak an ass e bëssi méi smart wéi verschiddener. Nee, kennt een net. Wëll Cloak och nëmmen an den gudde Momenter, wéi zum Beispill hei, hei kéint ech roueg Cloak benotzen, wann do lauter Géigner wieren. Da géif ech dat gäre benotzen. Awer soss, nope, dat maan ech net. Sou, ech lafe mol hei séier ran. Ech weess net, ob se elo schnell kommen. Oh fuck, dat wollt ech net. Ah, se se Paintball, Mann, ah, se campen wéi Mëllen. Es ass sou cool, sou am Eck ze campen. Ah, ich weiß nicht, was sie sehen. Ah, diese scheiß Sniper. Wéi gesot, ech sinn e richtege Baus. Konzentréieren. Fou! Ah, Mann! Lo wou ech do sinn, ass kee rëm. Ah, ah, wéi ze, lo gouf ech do net bei dee sëtzen, Mann. Se solle bougen, e bëssi oppassen, e bëssi zwësche Cover a Cover jumpen. Wann ech gelift, hëlleft mer. Download dat Spill op Ghost Recon Online, einfach op Google sichen an da fënnt der et schonn. Ech mengen, ech maachen nach eng Partie, sou eng Ronn oder sou. Ech kucken, wa meng Kollegen e bësse méi smart sinn an net mech am Stéch loossen. Soulaang ech Erfahrung kréien, sinn ech zefridden an sech. Damn, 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 damn. Guck, guck, guck. What the fuck, Jong? What the fuck, Jungs? Hei, kuck, lo, lo maache mer eppes méi schlau hei. So. Hopp. Tada! Sou mécht een dat eben. Da kommt nach e bëssi an. Damn, ech wollt sprinten. A wat mécht dat do? Ech, ech muss lénks laanescht an dat da kille goen. Da geet, dat géif locker goen. Ma nee, wat man eis Kollegen? Bleiwen do. Se maache wierklech näischt. Ah, da, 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 da iwwerleeën och wierklech guer net heiansdo. Ah, dat ass schlëmm. Ech sinn op d'mannst Zweeten, op d'mannst Zweeten, dat ass schéin. Deen aneren ass och mega gutt, well se mécht och emol eppes, deen, deen éischten do aus eiser Team. Aus eisem Team do ass an sech gutt, se mécht bestëmmt gutt Kills a sou. Bon, eppes ze probéieren op d'mannst hei eppes ze rappen. Nee, kriminell. Ah, ech hu Feuerstosen. Ech will awer Automatik, dat ass bëssi besser. Ah, komm, ech will nach bëssi killen, bevir hei eriwwer ass. So, was dann haben wir hei? Nö, natürlich nicht, okay, cool. Ah, scheiße, Kollege ist down. I'm a smart boy, I know. Ah, da kritt ech mir ageholl. Fuck. Well d'Kollege erëm net kommen. Yeah. Fuck! Ja, lo komm, Kollegen, yeah! Oh, okay, net awer. Ah, fuck. Ah. Ech sinn en décke Beast, Mann. Äh, ginn ech ran an dann kënnt jiddwereen. Ah, nee. Op d'mannst hunn ech nach zum Schluss eppes Klenges gerappt. Probéiert ze rappen, wat wierklech schéi war. Well ech hu mech lo mol eng Kéier richteg baus gefillt a sou. Well ech hunn fäerdeg bruecht eng Verlängerung ze maachen. Dat ass sou cool. Awer egal. Op d'mannst drénge meng, oh mäi Gott, meng Kollege maachen dat! Woohoo! Komm, gi mer. Ech, mir kënnen dann den Punkt hei eroberen, wa mer e bëssi Luck hunn a sou. Einfach nëmme ran sprinten a sou. Dat ass wierklech béis. Go, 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 go! Woohoo! Mir kënnen dat maachen, gell? Schäiss, ech fille mech elo sou cool, well ech dat da. Oh mein Gott, ech sinn en décke Biest! Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Daniel Lux for the win, man. Oh, woohoo! Alles duerch mech. Ah mein Gott, dat, dat war béis, dat war béis dat do! Yeah, nice, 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 nice. Alles duerch mech, Mann. Oh mein Gott, ween och ëmmer déi Partie hei kuckt, oh merci, well do, well dir huet mer Gléck ginn, obwuel net, ech, ech sinn einfach nëmmen de Bëff. Dat ass alles duerch mech gewiescht. Oh mein Gott, dat ass sou geil. Oh mein Gott, ech fille mech lo sou décke Baus, Mann. Oh mein Gott, wéi ze erliewen. Woo! Oh nee. Ah, nee, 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 dat ass sou geil, dat ass sou geil, dat ass sou geil. Dat war ultra geil, Mann. Dat war d'geilsten Szene, déi ech je hat an deem Spill, Mann. Ah, ne, well ech virgeréckt sinn, sou, ah, komm, bouge mer mol, ech packen dat schon. Ah, cloak, bitch. Oh mein Gott, ech sinn de, ech sinn de beschte Scout ever, Mann. Fuck you, bitch. Kuck, lo machen wir dat like a Maus rëm. Oh yeah, motherfucker! Oh yeah, motherfucker! Woohoo! Yeah, Ghost Recon Online, de gréisste Bëff sinn ech! Ah, fuck, da war nach een. Scheiss. Ah, mein Gott, dat war, oh, dat war so geil, Mann, déi do. Oh, dat war so geil. Oh mein Gott, dat ass so fucking geil, Mann. Ah, na, na, komm, nach zwou Minutten, oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist eine Biest, das ist eine Biest. 14, 10, oh mein Gott, dat, dat war, oh mein Gott, Scout, das ist so fucking geil, Mann, mat sengem Invincible an alles. Oh, nee, Mann, oh, fuck, dat, oh mein Gott, Dir wësst net, wéi geil dat, dee Schäiss hei sech ufillt, wann en sou, sou e Schäiss bréngt, Mann. Dat ass schon nimmi schéin. So, ech hunn hei Cloak like a Boss, Mann. Ah, fuck, den huet mäin Been gesinn. Scheiss. Oh Mann, hunn ech da e bëssi rausgedriwwen an äh, him aus der Deckung gehollef. Allez, hopp, äh, 300 PL, Mann. Mach fertig, du bass direkt bei hinnen. Ah, nee, jetzt ist schon duerwen. Oh, geil, gut, gut, gut. Gefällt mir, gefällt mir. Gut gemacht, gut, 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 gut. Weiter so. Oh mein Gott, das war schön. Wann, wann et äh, Verlängerung gëtt, ech werd déi wahrscheinlech ophuelen. Gucken ech, wéi gewënnt a wéi net. Cloak ass gutt. So. Outsmart de Géigner. Oh fuck. Da kann mich eppes sinn, so. Bisschen chillen hei, Mann. Ah, fuck! Ah, ich hätte einfach sollen Dauerfeuer drop machen. Oder Suppression Fire an der Laanschte lafen. Jetzt ist so Scheiß machen an ja, an zerkillen. Aber egal, ich, ich, ich krut se awer an ech sinn zefridden domadder. Also de Kolleg vu mer krut se awer an ech sinn de Bëff deen ja, ja, domm stierft esou. Hihihihihi. Wann nach eng kënnt, dann, dann sinn ech e bëssi happy, well da kann ech nach méi filmen an da gëtt de Video ultra laang. Oh mein Gott. Wéi scho eng ganz Partie laang rappen an déi Partie ass scho 25 Minutten am Gaang. Eng Partie ka schon daueren, wa se richtig köstlech ass, wéi dat heiten hei. Oh je, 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 je. Bester Spieler, lalala. Bester Aufklärer, lalala. Bester Spieler, zweite Gruppe, je, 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 je. Ah, ech sinn e Biest, ech sinn e Biest, unentschieden. Wat lo nëmme sou ee Kontrollpunkt, wien den éischten agehëlt, dat wier béis. Well ech hat nach keen Unentschieden. Vläicht ass d'Partie och einfach eriwwer an gëtt en Unentschieden. Wat och schéi wier. Well da kann ech endlech ophalen hei, well holy beast shit kann ech nëmme soen. Holy beast shit. Oh, deen dote geet selbst erop. I like it. Wann den Toun feelt, da maan ech einfach, ech schwätzen einfach driwwer. Dat maan ech. Sou, ok, jo, mol kucken wat ech krut. Ech mengen ech krut hei iergend eng schéi Këscht oder esou. Vläicht och, ja, eng Këscht hei. Déi kann ech opmaachen. Öffnen. Und dann nach méi Granaten. Wahnsinnig cool, cool, cool. An das ist meng aner Waff. Ech mengen, déi hat ech äh, fir mein, ja, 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 amplaz Pumpgun, genau, genau. So, ech kann ech zwar verbessern, wat wirklich cool wier. Ah, ech, wéi, wéi séier wier net schlecht. Mä och net eent, deen, dat ze wäit geet. Oh, das scheiß fucking deier, dat do. Wat, ich kann so kucken. Ah, dat suckt, dat Visier. Dat sieht so fucking scheiß aus. Ah, dat gesäit och scheiße Putain, Mann. Egal, dat ass och esou wéi et ass. Spezialmunition wëll ech net kafen, well dat e bëssi pussyméisseg ass. Nee, nee, hunn ech net. No, stopp, nee, wëll ech net. Wëll ech net. So. Wat, wat, wat meinst du domadder so? Äh, liefert beim Einsatz von Kimme und Korn, Feind und ermöglicht die Wegpunktbestimmung für Gruppenmitglieder. Oh, dat ass praktesch. Dann, äh, wann der mat mer kämpft, da kann ech iech soen, wou der hi sollt goen a sou. Dat, dat wier cool. Ja, Mann. Cool, cool, cool. Ah, krut e bëssi wéineg Suen, ass mer opgefall. Ah, also ech hat kee Sieg gemaach, ech hu sou en Unentschiede gespillt. Ah, egal, egal. War awer cool, gutt gaangen. So, ginn mer mol kucken, wat meng schéi Maschinepistoulen. Dann näischt Neies bei Level 5. Geile Schäiss. Awer ze ass méi lues. Oh, et gesäit awer beast aus. Oh, et ass mega schäiss an sech. Dat ass méi schlecht wéi déi da aner. Gesäit, gesäit nawell cool aus, muss ech zouginn. Oh, du kann awer hei eppes drop maachen. Grip kanns de drop maachen. Op mannst dat, ja. An e Schalldämpfer, Bëtsch. Putain, an sech ass meng SMG mega gutt, well, jo, wéi soll ech soen? Ah, maacht mir feelt e bëssi, bëssi vill. Well wéi gesot, ech hunn hei gäil Schäiss drop. Well ech ka Grip drop maachen, wat richteg schéin ass an sech. Oh, kann ech, oh, ech kann och hei Grip drop maachen, gäile Schäiss. Déi gesäit beast aus. Ah, Mann, PP, PP20 gesäit schäiss aus. Ech wëll d'MP, oh, d'MP7, dat gëtt, oh, wat fir eng wëll ech? Déi do gesäit béis aus, déi do gesäit och, okay, déi, déi mécht méi Damage a sou. Obwohl, de Schalldämpfer mécht awer manner, äh, manner Damage. An, oh, déi do mécht vill Damage, puh, da. An da vill méi schnell. Sou, wat kann ech hei e bëssi drëm triwwelen? Méi Magasinn, holy shit. 40 Kugelen, ah, sou wéi im, am COD a sou. Ah, an sech maan ech guer näischt méi, ech kucken nëmmen nach e bëssen drëm, wat schéi Saache gëtt a sou Saachen. An sech soss näischt méi. Ass hei Standard? Nope. Ech wëll eng Waff kréien, wou ech wierklech vill drop klake kann. Dat wier cool. Ja, näischt. Ech kritt eng Pumpgun, what the fuck, man. Oh, P90. Oh, P90, yeah, P90. Oh, yeah, yeah, P90. Meng Lieblingswaff. Alter, ech sëtzen um Business. Oh, kann ich nach Laf dran? Oh, das, das ist einfach nëmme mëll. Ah, awer egal, dat war Ghost Recon Online, een richtig schéint Spill, wat richtig vill Fun mécht an uhu gäile Schäiss. Kann ech do méi Muni maachen oder wat ass dat? Doppelmagazin, Nachladezeit, dee maan ech drop, dee maan ech selbst drop. Ech hu souguer Suen, gäile Schäiss. Wat, Moment, ech maan se nach séier drop an dann soen ech Äddi, tschüss, dann wann ech deen drop gemaach hunn. Sou, ech muss heihinner, da muss ech dohinner, da muss ech dohinner. Hunn ech guer net gesinn, dass dat eng Magazinerweiterung ass, wat schéin ass, well da kann ech dat nach méi schnell nolen. Sou, meng nei Waff, yeah! An se gesäit nach méi beast aus. Daniel Lux hei, dir kënnt mech dann ënner Daniel Lux adden nëmmen, soss net. An Clan gründe wéilt ech gäre maachen, fir iech a fir mech an da soen ech mol Äddi. Ech hoffen iech huet dat Spill gefall, meng kleng Mini-Review. Ech, dat ass keng richteg Review, dat ass einfach nëmmen, hei kuck, kuck, dat Spill ass béis an ech, ech weisen iech e bëssi Gameplay dovun, soss näischt. Also, dann gesi mer eis eng aner Kéier, wann ech iergendwann Half-Life oder sou eroplueden oder iergendeppes aneres. Also, bis eng aner Kéier. Tschüss!